Obrigadu ba maluk jornalista sira-nia prezensa. Ohin loron, GP, Jerasaun Patriota, hakarak halo nia konferénsia de imprensa hatán ba situasaun atuál kona-ba kompras viatura ne'ebé Parlamentu sei halo iha tempu balu ba oin. Ho ida-ne'e, ha'u sei kontinua kedas ho lee ami-nia comunicado da imprensa ba loron ohin nian. Comunicado da imprensa. Hapara ona ho gasta desnesesáriu sira. Parlamentu Nasionál tenke kansela akizisaun viatura luxu sira. Dili, loron 5 fulan Setembru, tinan 2025. Asosiasaun Jerasaun Patriota apela ba Parlamentu Nasionál Timor-Leste atu suspende imediatamente planu akizisaun ba viatura luxu foun ba deputadu sira. Apelu ne'e hato'o bazeia ba auzénsia análize ba kustu-benefísiu sosa viatura foun, prosesu leilaun viatura tuan sira ne'ebé la transparente, no prosesu tenderizasaun no fornesimentu viatura ne'ebé deskonfia iha indísiu ba markup ka presu superfaturadu ne'ebé bele arriska promove korrupsaun no hamosu dezviu ba fundu públiku. Kestaun prioridade. Timor-Leste enfrenta hela dezafiu sosiál no ekonómiku ne'ebé urjente tebes atu tau atensaun. Inseguransa alimentár ne'ebé boot tebes, alokasaun fundu ne'ebé ki'ik ba sistema edukasaun no saúde, no presipísiu fiskál ne'ebé sai kestaun de tempu de'it ona. Parlamentu Nasionál, envezde fó prioridade ba servisu esensiál sira, hili no hakarak nafatin avansa ho konkursu akizisaun SUV Toyota alta gama ba deputadu sira, ho justifikasaun atu fasilita fiskalizasaun no vizita eleitorál sira. Despeza ida-ne'e kontradís diretamente ho rekomendasaun sira ne'ebé halo husi la'o hamutuk no sosiedade sivíl sira durante diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu ba 2025 nian, ne'ebé husu Parlamentu Nasionál atu redús kustu administrativu desnesesáriu sira, no konsentra rekursu ba setór sira ne'ebé fó benefísiu diretamente ba sidadaun sira, inklui agrikultura, saúde, edukasaun no água saneamentu. Aleinde ne'e, gastu sira hanesan ne'e la refleta ba polítika Estadu nian kona-ba poupansa no efisiénsia fiskál no boa governasaun, tanba prosesu akizisaun sira-ne'e la iha transparénsia. Preokupasaun prinsipál sira. Ida, auzénsia ba análize kustu-benefísiu. Parlamentu Nasionál la fornese nein justifikasaun públika ne'ebé prova katak iha nesesidade ba viatura foun, no oinsá akizisaun ida-ne'e bele halo melloramentu ba fiskalizasaun ka servisu ba eleitorál sira. La iha avaliasaun kona-ba kustu reparasaun viatura ezistente, ka utilizasaun ba modelu ida ne'ebé ekonómiku liu, maibé serve objetivu ne'ebé hanesan ho kustu ne'ebé baratu liu. Rua, iha indísius ba presu inflasionadu no superfaturadu. Rekizitu finanseiru ba konkursu ka tenderizasaun, Tender/012/PN 2025, sujere valór totál akizisaun ida ho montante por volta de 4 milhões dólar amerikanu. Viatura espesifikada ne'ebé atu sosa maka Toyota Station Wagon, komparavel ho Land Cruiser Prado ida. Análize merkadu indika katak kustu unitáriu, inklui importasaun no impostu, tuir loos la liu 60 mil dólar amerikanu. Maibé estrutura konkursu ka tenderizasaun implika kustu viatura signifikativamente bele boot liu, hamosu preokupasaun ba markup ne'ebé boot, lukru esesivu ka korrupsaun. Bainhira la iha detalle ba kustu ne'ebé transparente, kompra ida-ne'e bele dezvia fundu públiku ba ativu ka patrimóniu sira ho folin aas liu. Tolu, kontradisaun ho prioridade nasionál sira. Ho aumentu ba reembolsu ba empréstimu iha tempu naruk ba oin, no dependénsia ba Fundu Minerais ne'ebé nia balansu tun ba daudaun, gastu ba viatura luxu ho mensajen errada ba sidadaun sira ne'ebé enfrenta hela dezempregu, malnutrisaun no kustu de vida ne'ebé aas. Dezigualdade injustifikavel. Akizisaun dispensioza ida-ne'e hetok ofende liu povu ida-ne'e, haree ba disparidade ekonómiku iha Timor-Leste. Kada deputadu ida simu ona pakote de benefísiu anuál ho montante aproximadamente 65.772 dólares amerikanus, inklui saláriu, alojamentu, saúde no regalia seluk tan. Pelu kontráriu, 42% timoroan moris iha liña pobreza nasionál nia okos, sobrevive ho menus husi 57 dólares amerikanus kada fulan. Ida-ne'e hatudu katak deputadu ida ninia pakote benefísiu ho montante 5.481 dólares amerikanus, besik dala 96 aas liu saida mak sidadaun ida ne'ebé moris kiak nia laran uza hodi bele moris. Iha tempu ne'ebé labarik barak sei hasoru malnutrisaun, no família sira sei susar atu hetan asesu ba servisu báziku, gasta osan millaun sosa viatura luxu ba elite polítiku sira, moralmente indefensivel, fiskalmente irresponsavel, no politikamente imorál. Apelu ba Parlamentu Nasionál atu foti asaun. Ami husu tebes ba Parlamentu Nasionál atu: ida, kansela imediatamente proposta de kompra viatura luxu, tender /012/PN2025. Rua, apela atu halo auditoria independente ba patrimóniu no nesesidade transporte parlamentár, inklui avaliasaun ba valór justu de merkadu ba kualkér proposta viatura foun. Tolu, dirije fila fali fundu ba setór esensiál sira atu hadi'a vida ema nian, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura no água saneamentu. Investimentu sira ne'ebé bele fó retornu ba Estadu no benefísiu diretamente ba sidadaun sira no hametin reziliénsia nasionál nian ba tempu naruk. Mantein konfiansa públiku. Kargu públiku ne'e responsabilidade ida, la'ós priviléjiu nein oportunidade. Deputadu sira tenke ukun ho ezemplu iha prudénsia no integridade fiskál. Atu prosede ho kompra ida-ne'e, iha auzénsia transparénsia no justifikasaun, sei haklean de'it deskonfiansa públiku ba instituisaun Estadu sira no trai povu ne'ebé sira jura atu serví. Dala ida tan, Jerasaun Patriota konsidera katak desizaun atu gasta osan tokon ba tokon hodi sosa kareta foun ne'ebé luxu no folin karun, hatudu momoos katak distintu deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'ebé hanaran reprezentante povu, la'ós de'it sai desligadu husi kondisaun reál povu nian, maibé mós fiskalmente irresponsavel. Ne'e hanesan traisaun boot ida hasoru povu nia konfiansa, sakrifísiu no espíritu ne'ebé lori ita hodi konkista ukun rasik an. Mai ita hamriik hamutuk, hametin ita-nia fideira, unidu no patriótiku, hodi kontra desizaun sira ne'ebé hamiis konfiansa públiku no dezonra ba sakrifísiu boot no legadu ne'ebé ita-nia erói sira husik hela mai ita. Ba justisa sosiál, ba povu no Estadu RDTL nia rahun-di'ak, Asosiasaun Jerasaun Patriota sei tuur ba metin no la iha rezerva. Obrigadu. Ha'u hanoin fó fali tempu se karik ita-nia maluk jornalista sira, se karik atu iha pergunta ruma ne'ebé hakarak dirije mai Jerasaun Patriota, ami fó tempu. Sin. Ha'u hakarak katak prosesu kona-ba hakarak ne'e, asal opsi ne'e diskute iha 24 de jullu, i oras ne'e prosesu la'o. Se karik Parlamentu mantein troka kareta ba deputadu sira, oinsá Jerasaun Patriota pozisaun? Bem, ita konvida maluk sira husi kamada sosiál hotu-hotu, ou kamada sosiedade hotu-hotu. Liuliu husi universitáriu sira, veteranus i kombatentes libertasaun nasionál, ne'ebé nu'udar ai-riin ba dezenvolvimentu. No maluk sira husi organizasaun sivíl, sosiedade sivíl hotu-hotu, atu hamutuk. Ida-ne'e momentu ida atu fanu ita-nia konsiénsia. Desde ke polítiku sira la iha ona konsiénsia, no mós sentidu kona-ba nasionalizmu, patriotizmu, ita-nia obrigasaun nu'udar sidadaun baibain atu fó-hanoin sira katak saida mak sira halo ne'e ne'e kuaze kontra ona prinsípiu harii nasaun nian. Ne'ebé sasán sira-ne'e presiza tau iha konsiderasaun, atu ita konvida, agora daudaun ita halo komunikadu ba imprensa, se karik la iha resposta ruma, ou la iha asaun ruma relasiona ho saida mak ita hato'o ona, Jerasaun Patriota foin hala'o ida-ne'e, maibé entidade sira seluk mós hakilar ona, hakilar ona lian ida-ne'e. I kuaze ida-ne'e bele dehan reprezenta saida maka povu nia hakarak. Ne'ebé, se kuandu iha maneira pasífika hanesan ne'e, ka maneira ida amigavel hanesan ne'e, la iha konsiderasaun, talvés ita bele halo mobilizasaun ruma, ne'ebé para atu hafanu kamada sosiedade hotu katak tempu to'o ona ita atu